kumusta sir iti pa nagsagsagana detoy Tanok Festival. So kumusta iti ili a Burgos kadagiti agundaway sir? Una po, tuno next week, mairugrugin. Actually, mairugimat ka din nga madama kami nga ag-scout kadigiti participants, digiti dancers tayo, propsman, ken mararami tayo naman digiti plano, no na digiti mai-plastar, let's say digiti props tayo. Ket dito apo iti nakapokus iti tourism office tayo tatagdama. Sir kadagiti agundaway no tan-ok ko na tayo ket ti participants mostly ket digiti estudyante. So kasano iti pa nagpili sir ta adu digiti agbasbasa iti siyudad ti Luwag sir? Isu nga dito ticket kitaan tayo nga na may isa apo ti priority tayo no ket digiti agbasa dito yung high school. Tapno no hamad nga medyo maperdi ti schedule digiti agbasbasa iti adayo. Ken ti dadduma digiti out of school youth iti alalain tayo na po. Sir, last in my part, kumusta sir iti turismo iti Burgos, Ilocos Norte? Sir? As of now po ket mayat pelain ti annayas na inot tayo tamat nga digiti banbantayan wenno ipopokus digiti talaga nga needs iti turista tayo apo. Ket hoping nga dapay digiti dadduma mga development na babaen iti tulong ti provincial government ta digiti waterfalls tayo ket adda digiti na isaysayang kat in programa ti provincial government nga kasama ta po iti DNR nga tumulong ket tilang number one nga kitkitaan tayo apo ket digiti seguridad digiti turista tayo umayat ti ili nga Burgos. Okay. Sir, nadapay digiti kalikago mong ipadanon kadagiti kailyan tayo iti Burgos. Go ahead po. Tilang dawata ka po kadigiti kalugarak iti ili nga Burgos. Tadi ko natayon hanmat nga isuunay iti dakkel ti pundo tayo. Inutan tayo lang. No ana digiti rumbeng i-priority nga pagbibingayan para iti development ti ili tayo. Digiti kadi apo iti maawatan tayo nga ano apay nga hantay mapagbigiddan. Tila pagyamanan tayo na po, hantay nga umutang iti dakkel. Nga isu iti adada nga problema tayo, concern tayo. Ket adu apo digiti assistance tayo met kadigiti apo nga kakaluwaran tayo nang nangrona diti medical assistance ken dadduma pay apo livelihood assistance nga maiited kadigiti kakaluwaran tayo apo.